Thầy nhớ chuyện ngày tì đọc bổng bốn. Tì bổng bốn đấy đọc bốn. Tì bổng bốn bổ. Ngày nhớ tì bổng bốn khai thân ố. Chân làm bì bổn mà phẩy bầy. Từ ưu lên đi mong. Bổng bấy. Mong bổng bấy xàm sắp răng đợt tí. Mong đợt tí krong mong đợt án nây bà tế Canada. Môn nữ chạp đàm thôi kà mì phía xôm sạp. Chúng riêng bị bắt để tôn bốn chung bốn để mình xâm đánh đối tỏ đến đây bọn. Oh.
Bộ tỏ từ tiết xôm sử dạp ca thư vi phiếp bởi tất cả đã kết miễn đồ bất tế Campuchia đòi thằng ngày đi xôm lược dục lần bình nữ riêng sức rì riêng rõ bằng bí phá lô nà chá nâng phá lô bút tế chá bộ phá lô nà chá rọt ກໍກົບຕາມລັດຖະທໍາມະນຸນໃນປະເທດຈີນອາຈັກກຳປູເຈຍໄດ້ໃຈ້ຖ້າປ
bà tê kàn nập kàm bà chìa kàn nập bò bà chìa tù bà tay sà rây bố bà tù tà dô bà chìa rè chìa thôm chìa mà chà hàm náy nè kàn nàm náy cục giáng kàt mò bí kà bò chà nọ tòi sà rây dụt tà thô bí bà chìa bò rọt bò rò bò bà chìa tù bà tay nếp mà chìa rò bò mùi lò ó tà ông ca sắp chế chết ở rùm một chương mối khám ai cực cụ cực kỳ bàn dô sọp tàm ca tạ tàng rô tạ thông mà nguyên để bàn bọc ca hỏi phá ca bí bốn mà phải bày bốn bí bốn cao sắp bày bốn rồi bàn trâu ông ca sắp chế chết bàn chùi riêng chóng bỏ sọt cà nông ảnh nát tìm mối sắp nàm bí bốn mà ដល់កាបៃពោះដូច្នេះការរៀបចំនេះដោយអង្គការសហជាតិសហគមន៍មនុស្សជាតិបានមកឃើញថាខ្មែរបានកាប់សម្លាប់គ្នាជាពិសេសសម័យខ្មែរក្រហមប៉ុលពតស្លាប់មនុស្សស្ទើរកន្លះនគរពោះគួរអន់យធម្មណាស់គួររន្ធត់ណាស់ដោយអង្គការសហជាតិបានប្រជុំគ្នា ដោយក្រុមប្រឹក្សាសន្តិសុខអង្គការសហប្រជាជាតិលោកអគ្គលេខាធិការនៅអង្គការសហប្រជាជាតិបានជួយរៀបចំជាពិសេសកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពនៅប្រទេសបារាំងថ្ងៃទី21ដុល្លារ1991ពោះជាឱកាសប្រជុំល្អណាស់ពោះហើយខ្មែរទៅដាក់អាវុធចុះហើយធ្វើការផ្សះផ្សាជាតិឡើងវិញ ឯកមឲ្យរបបអតីតកាលគឺរបបខ្មែរក្រហមប៉ុលពតត្រឡប់មកវិញទៅថារបបនេះបានកាប់សម្លាប់ប្រពលរដ្ឋខ្មែរស្ទើរកន្លះនគរដែលអន្តរជាតិបានផ្អើលឲ្យគោរន្ធត់យ៉ាងខ្លាំងហើយបានជួយរៀបចំឲ្យមានរបបប្រជាធិបតេយ្យឡើងហើយព្រមទាំងបានអន្តបានរៀបចំអាណត្តិ ជួយរៀបចំបោះឆ្នោតព្រោះមិនទុកចិត្តតែខ្មែរទាំងគូភាគីទាំងបួនមានតែទំនាស់គ្នាខ្លាចពើពើតខុសបែបណាមួយអង្គការអង្គការសហប្រជាជាតិបានចំណាយកងទ័ពចំណាយលុយកាក់ពី2000លានដុល្លារមកជួយរៀបចំការបោះឆ្នោតអាណត្តិទី1នេះពោះរួចវិញនឹងមកក៏បានគូសំមានប្រពរដ្ឋខ្មែរសេរីភាពគូសំ បណ្ដាលថ្លាក់លើដៃបកប្រជាជនកម្ពុជាបានត្រូវរំលែកគណៈបកសង្គ្រោះជាតិចោលហើយបានធ្វើរដ្ឋប្រហារទម្លាក់ទ្រង់រានទៅជារដ្ឋមន្ត្រីទី1ចោលព្រោះមានបញ្ហាបន្តបន្តទៀតដោយសារបកប្រជាជនចង់បានអំណាចទៅឲ្យប្រពុតខុសច្បាប់អន្តរជាតិជាពិសេសខុសច្បាប់សន្តិសញ្ញា ឆ្នាំ1991ហើយពុតពុតកកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពនៅប្រទេសបារាំងពោះហើយបានធ្វើរដ្ឋប្រហារហើយបានសម្លាប់មនុស្សជាច្រើនពោះទៅបន្តបន្តគ្នាដោយកាន់របបផ្ដាច់ការមានរបបប្រជាធិបតេយ្យគឺរបបប្រជាធិបតេយ្យខ្លែងខ្លាយ ចាប់ពីឆ្នាំដែលអង្គរជាតិបានដើរចេញពីប្រទេសកម្ពុជាបន្ទាប់ពីរៀបជួយរៀបចំអាណត្តិទី1ហើយឥឡូវនេះបន្តទៅទៀតពលរដ្ឋកម្ពុជាជាពិសេសបងប្អូនយុវជនខ្មែរសូមឲ្យប្រកាន់ខ្ជាប់នៅរបបប្រជាធិបតេយ្យដែលមានចែង នៅក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញខ្មែរបច្ចុប្បន្ននេះហើយបើតែបពាជាជនបានរំលាយរបបនេះចោលហើយមិនទាន់មានសិទ្ធិសេរីភាពពេញបរិបូរណ៍នៅឡើយហើយបានចាប់ចងដាក់គុកដាក់ច្រវាក់ពលរដ្ឋកម្ពុជាដែលមិនព្រមតាមខ្លួនហើយគ្រប់គ្រងគណៈបពាឆាំងរហូតដល់សប្តាហ៍នេះមិនទាន់ដោះលែងនៅឡើយទោះបីអង្គការសហប្រជាជាតិ សាគុំអឺរ៉ុបបានស្រែកហើយស្រែកទៀតដដែលដដែលគឺអត់បពាជនអត់មានកែប្រែទេទោះបីពុកបានលាចេញពីដំណែងហើយបានបន្តដល់កូន
hôn và nét ban căn làm nái to để tiết con nơi một tuần bàn lọ nơi lại. Tôi sẽ bỏ bộ dụng chôn tăng ổn từ cọc lãng, to su đang bây rồi bỏ bìa tập tay, xa rây bộ bạc, xa rộp tam rốt tạ thông mình đứng, xa rộp tam xa rây một bìm nếu rùa ổng ca ổn ra chết, chế bởi xa xa rõ nằm rích, hơi nâng xa cung ổn ra chết, xa phiêu rộp tổ, đang bây ổi khmai, vừa lòng bên xa thị xa rây phiêu lãng vĩnh, ở xe tư cách lưu lọt đòi xa bàn vụ bật bạp cử rụp bạp tuần ngọt tâm trấu ở viên dục tôn thông thông mà rộp xin nằm tế cam chìa vệnh bộ lâu chìa bộ rốt sơ tế át bài ấy được chạy tên nìa kia chụp bẹt lùi cả kia hay át ca nghe thua hay bọn bộn cam chìa châm nạ sọc rộp liên nẹ chìa bộ xe nằm tế thái bị bọn nẹ hay nằm tế tử tế tiết bạn đã thư cả nó bỏ tế bỏ bạc bí xe chốn ớt miền xa mặt tập hiếp để có một chong rịp chong ở khmai miền ca nghe thôi nó còn sốc bọc luôn đôi căn đã bỏ đại ca hồi ổn ra chết cái mình ngay mà rô xí xa khmai tế bỏ chế bật tế ớt cổ rụp xa bạp tam ca chìm rươn bình nhận mơ ca khmai ớt cổ rụp xa bạp tế cứ mở rôi xe xa bật tế khmai nó cứ tùy cái nó mở rối xa bổng bốn lực tế bật tế về nê xê la mùi bần hợp bổng cứ ọt cổ rụp cho bạp ọt cổ rụp bà chìa bà rọt sử thị bà chìa bà rọt khmai bà chân bà tế chú rụp bò tùy xin nếp bọng bốn dù bà chôn khmai cà rọc láng đang bây to xú đang bây sử thị xa rì phép bà chìa thu bà tay nâng rụp bọp không rõ thật thông nông bách cho bón cứ gặp bóp chìa tụp tay xa rây bố bạc bóp. Nâng lờ nà chạc trừ to xú đông bây gặp bóp chìa tụp tay bóp nông mùi. Hãy khám của Phật Sát Na Sọc Ngoài đi. Miên ca yếu ở bây chùm nữ môn ở cung kia tha rồi mình xóm hát xóm xóm tôi bị bật trái bị đọc máy để cầm chung nguồn bà trái bình đọc bàn tạ tay chìa bà trái bình đọc mà rối đọc hệ chìa bốn khá bạp bốn chìa bạp chìa bạp rô bạp bốn sát nà trầm trấu tạm chìa bạp tụ bây bình môn mà khá mai có hôm xùm lạp nét chìa đấng bốn bắt bốn sát nà gà đói bần tay xong mấy nếp miền bố xong chìa xăm nà đi sất bàn tử riêng nó bỏ tế miền ca chế đăng tràn hay đối với này tôi cũng rút tham rút tham tâm đối với này chế anh tham bút sát na chế sát na rút bỏ rốt bộ đối với tôi cũng rừng rút bỏ bỏ tay bị đọt chế cô ăn mình dục áp bây dùm nữa đối với khai khai đối với sợ ngay này cứ bỏ xong mà ông chứ bộ chân môn đi, dù chẳng môn đi của thì bà bàn kỳ dục hiện đa tú bần mình đã bị cơ hội bà tam lục xôn ra để thư bị phiền dục bài bánh hạ sốc tế thưa mình sẽ có đẹp bần lưu thân để ôi đầm lấy tớ bò rầm mây hay xâm đánh tú ôi miền lục chẳng môn đi đa tù chế bật xong chất bật xong khai này ở đa tù chế nạ lục tù đông nơi cổng phong chân năng thà nạ đề chênh mục con trô bà rà mây nâng thà mình sẽ có lẽ bần thà tam lục xôn rá thà lục hôn chìa mình chỉ hỏi thà mình sẽ có lẽ bần thà tam con lục hôn chìa chế nạ đa tù nó rừng nấc hôn chia rằng hào vùng cái chó đối đá ếng bần lộ hôn chia hào bệ ếng bần lộ chỉ nã chặt cháy ba là mấy ôi lộ nó đá tù hàng áp bây dùm nữa nó bổ thì đá tù thì bà kì chẳng hóa lẽ bà nữ ngô vót của mình là tự tích nạ bán thế ôi mình nó rộng mơn nè đoàn miền đã đào tù đó nên đã huynh bị còi nên đã chặt chẽ cứ rót chặt chẽ bằng bộ để lộ hôn chia chỉ nên đào tù
sông khán ấy mà đu tất tam bồn biến tất đây chứ tam tu tu sái đây chứ bồn tam mới nè nó bồn nghe chứ nghe ban đặt ra đắng cái ấy mình bật ly diêm cướp lâu rót bật sái cho lá ấy tha hôn mình này chan mình đi đến chỉ nè mình bón phổ thì nè bón đồng mình bón được ấy thế phổ vô ở bay chìm nước mà prá tôi tin bật tay bị đọ khăm ái tôi vì cái nạn song để còn để căn ở xa tục nữ bị nấy bà Phật giáo ná miền bật tay bị đọ chìa cô phổ ăn miền ăn miền chưa bị đi bật đa khó bị bật tay bị đọ về Phật giáo ná để tục cho giáo ná rồi bỏ rót nó phổ lấy con bàn rồi viết trên bị bật tay bị đọ hỏi cứ thà đấy hỏi chân mình đi đã tu bỏ anh dạy mình dạy không chấm đầu Phật giáo ná đấy dạy bỏ bây ni anh dạy bây môn là cung kê tha khơi khám mọi bây sai bây bây sai khơi tiêu đại nà bỏ dạy bây đế phát đá ổn mê kà bất tế bỏ chứ kà bỏ bà bình tì đôi chứ chạp tăng bì bì nê tớ tu bà bì nà dịp chom gà đói vẫn rồi chốc thầm nâng rồi chốc chốc thư cảm phép khó tôi bị Phật giáo sản phẩm bất bạc gót đại miên bà trái bị đọa chìa khôl ôi chốc thua ông bơ năng tỏ tự tiết rồi ôi đùm lấy từ khôl dùm hồ khôl khôl ca sông khăn đọc bà Phật giáo sản phẩm bà trái bị đọa bộ nên miên bà xong bộ bốn bây bốn mơn ông vọt ở rám của chân mơn ông bốn mơn vọt để ta xa tổ trông Phật giáo sản mình miễn chìa chùm nửa áp rây chứ không mọi bây sai bọn xoan buông xuống bọn là công kê thái thì nâng chỉ ca khlánh khlái bọn bắt đầm lấy Phật giáo sản bình tì mình miễn thua ấy Phật giáo sản rộng rưỡng thì cứ thua ấy Phật giáo sản chọc xoay cả nạc lăng làm đối xe ổng bơ khúc giáng để bất khó vì nây Phật giáo sản để dù chỉ chạy là khóng xâm đầy lãng đi xô mà chốc tâm nâng số mà chốc tầm năng ăn bên từ tết nào bộ khai na từ tế ấy số bằng piêu nữa đó là song cầu vót chốc để muốn lục một chân mình đi từ tết xa tiệt của tết xa nó bắt nó ca bật bộ Phật giáo na bật bộ cọt của để miền tranh nó bật trái bị đỏ chiếc cầu ca bộ Phật giáo na bật bộ cọt ở từ vô ở bây giờ nữa khai khai vô một bàn thóp mình tiếp đồng lấy bộ Phật giáo sản để miền trái nông bát trái bị đọt thế, ấy bớt song tu tới miền chưa chấm nửa ở nông thế, ấy cầm hỏi tha kế bấm bắt từng miền rộp bắt từng miền lọt nơi đất đai là miền bắt thế thế, vẫn cầm bao nhiêu từng miền lọt chỉ cố chấm nửa Phật giáo sản của nông chỉ ca chỉ cầm hò môi nông bành hà chiết hàng sát sản hàng phật chiết cứ là bỏ chiết từ bát trái lời Phật giáo na cứ bật trai bị đọt chìa cột, ấy cả trong đằng chư bà luôn từ sắc sao tam pra abhitham của đằng chìa cột cả bộ Phật giáo na bật bạc cọt ắt bên tây vô ở bên chìm nửa nung thơm một khối đầm lại Phật giáo na tỏ thiệt tế ấy nét đại diện trong nơi bị khói pina cái đói vẫn từ từ chốc chưa bình tuần đó tôi ở lạc hẳn tôi chốc ở lúc nó tết đào tết xa to từ tiết lúc chân mà đi là tết xa to từ tiết đi chỉ ca khối tầm lấy bỏ Phật giáo sản bất bà con ất bà cây bàn bộ tôi ở chốc chưa bằng tuần vô rõt na chặt ở bây giùm nữa cả là nhàng nó cứ ất miên tầm lấy chắc luôn ai chặt cháy nó ất miên tầm lấy để bộ tôi tầm lấy bộm phai Phật giáo sản miên tầm lấy bất bà con cứ rất xa và trái bị đọc, sắc xa và trái bị đọc. Chịp cô cầm nứt bỏ Phật giáo sản phẩm. Tạm phía bên bà đạo bỏ Phật giáo sản phẩm thề rồi việt. Đầy vô và trái bị đọc chịp. Đầy bà thề rẽ. Chịp bà hôn bàn tư xong kỳ dân nế. Buôn bà rạm bà mùi lợi bộ. Buôn bà mùi lợi bàn sử xê chê lê lẽ xò. Chịp cô bỏ Phật giáo sản phẩm bà con. Bộ hãy bà nà chạc cứ rất là thâm linh khai đại khai khai căn nó bỏ phía tập tay sở rây phô bạc cứ khang lợi ảnh chạy tới vô cổ ca để miền chánh khả nông
trong luật thẩm lý này về Campuchia để miễn chế thôn miễn đó sắp mai đi cứ Campuchia căn độ bóp chế tập tài sợi phụ bạ bộ ấy theo Phật giáo na cứ miễn vật sợi bị đó chế cô miễn Phật song rọp bòn ong rọp bòn bọt chế cô để lô cùng phong cơ rốt sắc xa liên sốt Phật cả sắc xa ở bàn chế bát luôn hay Phật bát Phật giáo na rọp mượn ong bộ được đấy để bà con áp bay chuyển đổi đấy cứ manu mặc crom nãy mình làm lại mặc crom để bà con lắng đang bay bận thóc bận tiếp nơi bộ phận sát na chia sát na bỏ rót này bộ từ từ chọc chữa lại khát ai ai bận xong group khát group ấy nó chọc này muốn lục chân mình đi từ tây sa tiệt bộ ăn bên tây sa thì câu thọ bận bà con đấy đi cả về bây chuyển đổi xem xem ấy chỉ biết sắm bánh thọ bận đa tụ bị thở rộp rộp kia bạn bè cái đó biết chỉ biết sắm bánh ăn mình chìm rơi vào bụng ra thì chỉ cả bỏ ra bỏ ra cam bị chia hay bỏ ra cam bị chia bởi chữ nom để tập bệt ăn mình chưa bây nữa vô tức mình bỏ sót tụ tụ tiền tới nom và chữ thèm tiền thì hay hay từ chữ rước chữ mồm chữ ấy ăn ăn lỏ đam phật ví dụ lưu chư mượn chư lực chư nếu chết cốt lâu nâng dụ một phật ớt miên tới chư chẳng tê dạ bay chùm nư bật bật cốt ớt miên chư nông bút xa xa tê tự ôi chốc thôi chẳng bà mê xa sọc ở phía tới chỗ biệt biệt cái vị phục lộ tụ tù xa có biệt thân nam cái hỏi luộc chia xa thì nạ cái tham nạ để mình phật tại mình cột nạ đó chia bỏ rốt hỏi ai hỏi rốt chia nâng nguyên là chỗ phía tế mới cài sau thì mình đối xâm bay muốn ở lớp chỗ đó xâm bay muốn là luộc nâng ọp rung tư xâm bay muốn bộ xâm bay để à thì dạ thô bình tì bệt ớt cát ẩm toàn cát chìm ra lớp tì bệt cát sắp cổ bà hỏi bệt tì ca bê rốt chia ba rốt miệt sọc cũng ấy từ từ chưa ở bây giờ nữa xem thấy không mọi bề xài với bờ ở từ từ chop chia một tuần đời ắt lạc hẳn nhận đại bậc cả thứ nó còn từ chop chia một tuần bờ ắt từ bậc to thì thế cứ chia mình miễn chia put na mình miễn chia bậc cho chiết bậc bậc cả thế cứ bây giờ ở bây giờ nữa cứ đã thoi khỏi bờ đã rồi coi rộng rồi sát bọn bộ kỳ đa lươn mỏ hỏi ăn bên tới chưa chân hay chưa ca khô sản át ở ớt xóm hai xóm phòl hay bởi chăng nó bấy đọc khám mai hay bởi chăng nó bà chết đứng chùm đến ca khang phút sản át thêm tiết bộ tôi có thể chốc lách khát chứ một tuần bởi chăng nó rõ nền tâm miền tổ đời xa thu ở lâm lấy phút sản át thoi khỏi bộ nâng mùi ອັນນັ້ນຊິກົນການສໍາຄັນພໍປະໄຕໄບດອກຊິກົນການຂອງພຸດສາສະຫນາຊິເປັດເປັນສໍາລັບພຸດໂຕໃບພະອົງປະເດັນເປັນຕໍ່ໃຫ້ກະດອຍໃນສອນປະຫຼາດຮ້ອນລູກຖືສັງເກດອິນເດຍປະ 6 ព្រពុតបានទទួលស្គាល់ថ្នាំកែរោគទទួលស្គាល់ទៅពោតារោគរាងកាយបំរុសសត្វវាជាធាតុដូចថ្នាំក៏ជាធាតុធាតុធាតុដាក់ទៅអាចសម្រាប់មេរោគឲ្យបានព្រោះហើយមានការវះកាត់ឯសណ្ដាព្រោះទៅជឿពេទ្យអត់មានជឿខ្មោចបិសាចឲ្យឈប់ទៅឈប់ភ្នាក់ឈប់អល់ដឹងថាខ្មែរមានទុកឲ្យបានជា ឬសសៃជារត់ដោទៅមានតែម្ដងហ្នឹងច្រើនលើកច្រើនហើយតែជាអបិយជំនឿហ្នឹងអង្គួយថាបកែដល់ព្រះលោកនេះបកែលោកនោះដល់សត្វអត់រោមសត្វគោអត់រោមថាគោមានបុណ្យទេបើដើងជឿខុសអត់មានជឿត្រឹមត្រូវទេបើមានការឯទៅសួរអ្នកចេះដឹងបើខាងផ្នែកពុទ្ធសាសនាទៅសួរអ្នកចម្រែងការពុទ្ធសាសនាសួរ អ្នកចេះបតៃបិដកសួរច្បាស់តើនៅនឹងបែបម៉េចកុំឲ្យចេះតែជឿតាមគ្នាតតទៅឲ្យសូមអំពាវនាវដល់វិទ្យុ
ແລະແມ່ນບັນຈຸຕູຕູໄດ້ປົບໄຊຂ້າງກ້າວປົບປອນທາງບັນຈຸຊິຕະອູດແຖມຜ້ອມຄືຊິຍິນະແມ່ນມີບົນແຖມຕິດບໍ່ຊົບໂດຍຊົບດັດຂາດມັນຕ້ອງຜ້າຍຕໍ່ຕິດເດເພິ່ນຕ້ອງຖອດລູກນັ້ນຕໍ່ຕິດເດບໍ່ຕ້ອງຊົບຕິດດັດຂາດບໍ່ຈັ່ງນັ້ນອ້າຍບໍ່ພ້າຍພຸດສາສະຫນາບໍ່ພ້າຍຈຸມເນືອຂອງຂ້າຍບໍ່ອັດມີສໍາຫັດສໍາພໍເລີຍໂດຍຈະຊົບດັດຂາດ ไอ้วัดนากระดอยเรื่องบนกระทันจิตมวลโลกตัวเต้จังบ้านมนุษย์ประเดิมมันตัวชิวไอ้เต้ปันจังบ้านมนุษย์โดยสารรถจัดใจเนาะมนุษย์เต้าผมจังบ้านมนุษย์ก็ค่อยไปย่อยเนี่ยทางพุทธศาสนาขมายไอ้ชกโลกเบียดขมันจะดังกับพุทธศาสนาเวนได้เจ็บปัตย์ไปดอกเม็ดเป็ดประกอบอัดตัวมวลโลกตัวเต้สารเติมเต้าเต้ ตัวชื่อไปจำเนื้อแบบหนึ่งพอไอ้โลกนี่มันตัวเห็นมันใบดอกแบบเมื่อพองผมไอ้เรียนจังก็โดยจะไปชอบชอบประพฤติอำเภอต่างต่อตัดเตี้ยเชื่อมเปิดทอกเตี้ยเชื่อมเปิดคือเหมือนอ้อยดำไรตัวพุทธศาสนาพอไอ้เหมือนอายุศาสนานำมาเปรียบเทียบพุทธศาสนาว่าที่ในวิดามการศาสนาบรมราชสนาเปรียมไอ้ต่อต่อ ขมายืงบานชรานจอมมารบปอนชรามหาชรานจอมศาสนาเปรียมโจลการพุทธศาสนาวิ่งปุ๊บได้จังเป็นขมายหลงงงดิขมายในเจดักปุ๊บแต่ว่าให้บานชรานจอมศาสนาเปรียมศาสนาบรมบราณทางศาสนานั้นมันอาจบัตตุกบานตีได้พุทธศาสนานั้นอาจบัตตุกโรดกัจจสิสลับเลยเมียนขันปรามบานสมัยปันเปลี่ยนต่อเตียนปุ๊บ ไอ้ดำไรพุทธศาสนาในตรงปันเปลี่ยนนั่งปุ๊บเป็นศาสนาโรคเคยได้ปุ๊บปุ๊บโรคเคยถอดลำนุชชกกัดชกจัดชกชื่อชกสลับคือกำจัดบองซองกตะโถเตจะอาซองกตะโถบานสมัยปันเปลี่ยนนั่งพ้นตกหมอกปุ๊บโรคเคยจะบ่ายอันเป็นเตจื้อเซซิมเซนนองบานศกไออัดเตจื้ออบรมกะบ่ค่อยเพลย์เจ็ดเป็นบัตรเพลย์เจ็ดเตอ อบรมตามสัมถะวิปัสสนาสำคัญสัมถะวิปัสสนาอันนั้นเธออนุบาลคอยสัจโทปิดลดตกพ้องไอ้โรคอาเจียปุ๊บก็น่าพลอยจะสงบลงว่าโรคโมโมอาเจียบวกกรรมพอลมต้นออกเตปุ๊บโดยเตเติบเชียบาโรคตามวิธีพุทธศาสนาโดยสัมถะวิปัสสนาเธอเสด็จสงบบวกคอยพลอยจะเติบกรมก้อยกระตุกแต่ไว้ การเวทธรรมดาบอกโลกเทศได้ไปแปลงจะแปลงโดดโดดละบ่เติร์ดเธอตามพระพุทธศาสนาอบรมเพลย์เจ็ดโดยเตี่ยหอดินเดียงบรรดาจานก็เดียงพรอดพระโดยสลับไรสลับโกนสลับได้ปุ๊บออกเตี่ยหอดสมัยไอ้ตัวจูปปุ๊บโลกโลกเชี่ยวไว้จะบันทึกต่อจำเนียงการเอาการอารมณ์เพลย์เจ็ดปุ๊บ ปรากฏสมัยทัวประเนียงประดาจานก็เอาเนียงดอกจัดเจนปีโกนปีปุ่ยปุ่ยปีมได้ปุ๊บได้ใจทานเตอร์ปุ๊บปุ๊บบ่อยไปเปลี่ยนเตียงเตียงตัวเนียงไปจานักลุนเนียงปิ้งปุ๊บลุนเนียงก็มันขอไปชวนต่างหนุ่มได้เนียงสนามบ้านปุ๊บสนามบ้านดอกจัดเจนไปชวนต่างหนุ่มเตอร์เชียเตอร์ปุ๊บก็เคยเคยสติเคยอ่อยบันดอลสนับทุบ ตามการนั้นเราบอกปุ๊บเถอะเรื่องจรานเจงในการจบเจ็ดเดือบปาเตียนอาคารก็จบเจ็ดต้องโกนเจ้าโกนนายปุ๊บได้เถอะเชี่ยเราปุ๊บสมบูชีไปโคในโคในไอ้ของปุ๊บปุ๊บโถอ่านหลังไปโยนเนียนเสียบ้านเชี่ยไปโคในไอ้เมียนเอกาตะแกะคางกาดอกสายปัญหาตุกวิบัติเลยเจ็ดเอ็งลบ เดวดาจ้าสำคัญนะปุ๊บสมอารมณ์ตัวเดียวปุ๊บสมอ่อยบอดบอดสัตว์ขมายก็มอ่อยเวงต่อเด็ดบุ้งเวงดาวเพลาะขอปุ๊บแต่เจือทนามสังเกตุครั้งใดอดเมกาปิดเสาตามเชียร์ซะต้องอายแต่ตัวเตียนเตอร์ตึกไอไอกรดหน้าปุ๊บไอแต่เจือเรื่องเชื่อมเชื่อดอนเมกาปิดเสาปุ๊บไอแต่เจือทะลุนุ่งเป็นปากกายนุ่งปากกายอย่างไออดเมื่อมันค่อยซ้อมบอกปุ๊บ
mình oi đầm lây tăng khẳng đơm để lưu chê nhớ nó mà thì lâu nó thì ổn chụp bây sai khả mỏi thì chụp tế vật đà bản bố mà bản án chết thả chết xung đầy bọc ra đúng không bọc ca bật đi thì bản lâu nó ổn miến á tờ bát bà ra chức tiết bộ mà thả dù vậy bát bà ra chức đời xa tăng mạ kà tạ thô ổn tờ đệ mưu tật thóm tăng bị chiên đó là mẹ bọn được biển tại ốt là cái nghề thứ ba nó đang theo bát tà lại chết buồn cái lỗ nó dễ buồn dễ dễ ca bứt chết buồn cái thứ lỗ bàn chiên ọt lỗ mình áp hình dễ mình tự bị chặt khổ khơi nó bỏ gì tự bị ọt ọt mình nghề buồn nó ở khơi như buồn bởi chân cái khơi cũng không biết đấy buồn ấy đang sợ bỏ rót cam bị chia tới chốc bỏ chốc chìm nữa khó nâng tới chốc đại ca tới chốc đem bị cà phê chịu vết khuôn phong cà phê cồn cồn phù sa và cồn khó cà phê cùng khmer phong ở thật nơi bờ cát đầy bính cứ khmer căn phật sa na thế rồi biết chết sa na đó là ở trầm trừ sắc sa cùng pi khuôn chấm bắp ở vùng chết tam phật của phật sa na từ chưa bắt tay bị đọt tổ thầy bị đọt hay sắc sa pi áp bị prà bị thấm cứ chịu vết vầm nô mỏng sắc bộ sắc sa áp bị thấm bứt đó cứ chịu bứt mầm đó cứ áp bị thấm nó ai đó sai bị chịu bứt chết chết từ sắc ruộng nước biển rồi bỏ mình nuốt mầm bỏ mình yến đó thà áp bị thấm thế ớt scol chịu bứt luôn bứt bọc để chưa cái cái phần nào chẳng buồn tới sẽ chốc từ ớt miếng bằng cái thế khối bị giói khối khối bề bề khối lùi khối cả bảy bạc còn khối xa thêm tiền tới tới chốc đại khát buồn bên mưa từ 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 lóc mà vĩnh con tổ và tay bị đó thì sau này không ai còn buồn tại an và tay bị đó nơi bút được cái gì bộ chấm nai ở trên nó bộ chấm nai ở trên bộ thứ thứ top ngày tăng ngày tỷ pi thanu rồi đó ngày đọc pi thanu đọc pi thanu năm pi bốn mà phải bảy bộ bùng sắc xa và tay bị đó bộ thì cần lo mà hỏi Việt Nam là tu dụ bồn bị xã bồi chia rồi bỏ bồn xã xã thưa một thư bồn nơi Việt Nam bồn Việt Nam cam cam cùng đi mến cái con trò bồn xã xã thư bồn bị xã bồi chia rồi bỏ ông ca xã bồi chia để con trò bồn bị xã bồi chia rồi bỏ bồn xã xã đời chưa bộ phật trong bịa mà mắt đã bị xoắn thì phải bị phục lộ cứ mà đôi không lộ và trong bàn sọc xoắn được phép bị phục lộ từ pra thọ a hàng xa cứ cam biết biến khné để ông lấy hạt là non vài lần để bằng nông vụ lòng bộ hay ông ca sạp chế bàn chưa ca bứt để ông ca sạp chế chế bàn bậc ca chia sẻ call stay be stay mà đôi đây bị để tu sửa bổn xã bị chết ngay tí đọc pram khai thân ú tí đọc pram thân ú mực bốn bổn bổn rối cao sập bổn bổn nâng tâm bổn mật chỉ lõm tới cái ngày nâng để ông ca xã bị chết bàn tu sửa bổn xã bị chết bổn bổn ông ca xã bị chết ấy cụp xa xa tăng ó có sợi dô sọp tam nâng đại bổn cơ ta kè ấp bán bổn sốc sân được hiếp cần bị phụ lốt cần bị cam biết biến khả nề bộ ta biết biến khả nề ở sân được hiếp vậy sân kìm lốt tầng pi lớp được tìm mùi lớp tỷ pi đòi xá biết biến khả nề hái ta nó miền chấm băng sắc con lốt lấy tục tô chấm băng bàn dù ấy bộ chết mà sát bọt chuyện là sát bọt đó đòi xá dục biệt biến bà bộ bột tầng chấm nói muối và thèm tiết được tầng sốc xuân được phép bỏ mà nó không phục lỗ cát vì cá mình biến biến khả nề anh đang sống khăn nạp bỏ sống khăn này thầy lấy xanh cái rối nó bởi thầy từ tù dụng bồn bà xã bồ chía để bỏ ông ca xã bồ chía xuyên màu thua bồn bà xã bồ chía nơi bởi thầy nâng xanh cái rối bỏ xanh cái rối anh xanh cái rối từ hỏi cái Việt Nam bỏ
thư mà chân em mình đã cái sông sở thị ông ca sập chỉ chết thứ bốn năm ấy thay chỉ nói chưa Phật sát na chỉ bảo là cái dù năm cõi bốn bức sát bị chiếu bỏ ông ca sập chết bỏ bớt từ nơi bớt từ thay năm cõi bỏ năm cõi bên năm đi không ai dưỡng thứ bốn an bật ray bị đó nơi bồ thị cái gì cái này bỏ ông trả đắng đọc thằng ấy bỏ chạp bên ngay tỷ pi thnu đó là tỷ đọc pi thnu năm pi bốn phẩy bảy bỏ chủ chủ sang tỷ bốn phẩy bốn nâng ở hôm nay những cái bông thứ tỷ bốn sự thị mình nói nơi tỷ bốn an bật ray bị đó nơi bồ thị cái gì để cái này bảo ông tra đấng bờ lâu ngày tí bấm bốn nói tí bốn tí đỏ với chỉ chậm về phần mà ngày chậm nói rộng mơ đó là còn những sự biến hà chậm nói tạ tay cái này bốn nấng ôi mà nuốt tự tu tiến bây giờ không ai những xôm xôm ăn mô đơn đi bốn để một người để tí không ai những để bàn tự thứ bốn nếu bố thì cái gì thì cái này bọn trả đấng nếu bất tế địa bọn xôm trí o rồi tôi bình bàn tàu cái đó cái xôm tăng chất trí o tôi bỏ cái đế bọn cái là của mình bây giờ lùi phía cả tàu cái là cả bốn bốn bóng bên bọn quên mà quên mình đã an bất trái bên đó nếu bố thì cái gì này bất tế địa cái này bọn trả đấng của nó thơ rõ chân em bởi chân em biết đó không ai dưỡng vẫn không ai dưỡng tuân được tu bốn bức xã bị chia để bốn ông ca sạp chia mà thua được thì không ai đối mình tuân thua để bên Việt Nam cái thơ để màn đợi ấy cái thơ gần lòng mà ấy cái bởi tế thái thơ nhức nhọc là bốn cái thơ mà chân em bắt đoàn bởi tế là tu thưa bây giờ chả nắm xôm bạc bị ong cả xôm sứt thịt bị ong cả sập chỉ chết thưa buộc hơi mùi tia còn lực lượng binh tha không ai chứ một bốn sát na không ai chứ phải bị sát na đột tí bị sẽ chiến sát na tí bây giờ sống khăn tì mũi bền được biển buộc bền được biển cái lại nó tục mình tha cái lại được biển ăn mình cái lại chỉ ca nó tục được biển, bộ luật tục, luật bộ miền đoàn bộ lên luật bút lại khan bằng lên cha chữ slap to tiếng á, miền là bút sản á rồi khởi bộ, rồi tỷ pí, đồng lại tỷ pí, cứ ăn thang cái kiểu mẹ bộ, tỷ mùi nắng cứ tỷ mùi nó bộ biệt một sản nào được tí sản nào tí như vậy thà sẽ cái đấy sống nơi thàn su, là nơi thàn prum bổn, bút sát sa bản bát sát chảo, thàn ta miền phúc miền chiết đại, từ miền chiết miền chỉ riêng một nã to tiệt đại bổn, bây giờ lúc bát sát chảo, ta sẽ cái đấy sống nơi thàn su, nơi thàn prum và nó ở đây, amisa sống sống miền khla bên amisa, hơi ốc nãy từ là lê từ bình phong anh miền tây bên nó biến thế cái phật tục thì nông tì mùi tì pí sinh sát sao được tây cứ tăng được biến phần là được cà phê và nó bán sinh sát nào tây để tòa nhà khơi chữ ba đang mình lột tục cứ ăn thang kì cái mẹ mấy chữ mẹ bên đây bên kia phlâu cần đá là chân cho nơi phlâu ôm kháng pí cứ mỗi ca mà sốc khá lý ca này dốt chất địch trăm nông ca mà cun prám bên rụp xâm lý sân rốt xâm phó cho đá xoay bà nhá mà ai trả đăng bàn tế bàn bà bà bồ sát bà sát thốt lục trình thức búa ai xoay rốt thổ bà nằm môn đất xoay rốt thổ lục tàu hiên nông kê đài rin là rạ tà bó ổ đà ká tà bó thật xâm mây tốt kì cái đó là nó ta khởi thua ta đắng em khởi thua lột tức em khởi đó bóng
បរិញ្ញាបានឡារតបអត្តកតរបស់ទាំងពីររហូតដល់ព្រះអង្គបានឈានទៅទៀតពួកបានឈានព្រះអង្គបានពិនិត្យមើលចំណេះវិជ្ជាដែលព្រះអង្គសិក្សាពីអាចារ្យទាំងពីរទៅគឺថាមិនមានរកឃើញផ្លូវត្រាស់ដឹងដើម្បីរត់ទុកបានទេពួកដែលព្រះអង្គលាអាចារ្យទាំងពីរស្វែងរកតទៀតព្រះអង្គពិសោធន៍មើលតាមសាសនាព្រាហ្មណ៍ ព្រះអង្គពិសោធន៍មើលគឺធ្វើទរុណកម្មដល់កាយនឹងទៅការពិតទេរួមរំលត់ទុកបានទេឃើញតាមដោះទុកបានទេពោះដូចជាដេកលើបលាគឺធ្វើគេថាតបៈយោគៈគឺយល់ថាខុសថាគេលះតណ្ហាធិននឹងកាយនៅធ្វើទរុណកម្មដល់កាយចុះត្រាំទឹក เปติเจจจตามตุกแถมด้วยนะเออเธอจะรุนกรรมต่อกายเออโชว์แต่เชิงมะค้างบอลหาทั้งไงบอลละเงยเตือนเนี่ยเตือนดีเคยไหมเคยปุ๊บตาบอลเธอสมาธิโชว์แต่เชิงมะค้างแบบเธอเคยเธอตะปะอยู่แกมุนบุบบูชีจันบูชีอะไรกระดามชวนดอกอันบุบรุมออยโปดอลเกยโยสัตว์มาสำลับบูชีก็เมียนโรดอัตนาสำลับมนุษย์เทียบบ่บูชีจันกรอย ក្រោយក៏មានការវិវត្តខ្លះដោយថាជឿប្រតិទេពនោះប្រឡប់មកជឿខ្លួនឯងវិញគឺថាធ្វើតបៈធ្វើតបៈហ្នឹងស្អើកិលេសបើស្អើកិលេសធ្វើទរុណកម្មដល់កាយដោយពលមហើយហ្នឹងពោះមានការវិវត្តពោះហើយការប្រតិបត្តិផ្ទុយពីពុទ្ធសាសនាទាំងអស់ពោះអានក្នុងពុទ្ធទៅប្រសោត ព្រះអង្គទើបប្រសោតធ្វើទើបធ្វើអនាបានសតិកម្មដ្ឋានអស់6ភាសាព្រះអង្គបន្ថយចង្ហាន់បន្តិចដល់រហូតដល់អត់សុទ្ធព្រះកាយព្រះអង្គស្គាំងស្គមរហូតដល់ដេកបកាយដួលនឹងប្រធានានីពុះហើយព្រះអង្គបន្សល់ចុះបន្សល់ឡើងទៅរៀនតបងផងហើយបន្សល់ខ្លួនឯងផង บานเคยจะโทเคยจะโทคือเคยอัตถังกิกรรมกามสมาธิสมาสังกปอเคยอะไรใส่บุญเคยการตริจฉากามเคยสมาวิจารสมาอาชีวสมากรรมบรรทสมาสติ สมาวิญญาณสมาสมาธิพวกเคยอัตถังกิจเมตรวมนั่นคล้ายเหมือนแต่ใบนี่คือสลมวยสมาธิมวยปัญญามวยพวกนั่นเสียเพลาเช่นจะตกรถกระบะเคยพอนอนวัดตามอัตถังกิจเมตรนี่รถบานเคยอะไรใส่บุญเมตุกัสสัจจะเสียดามพวกนั่งยีทอคลาชอเออแต่ทำลายพุทธะทมพดอันเมตุเชื่อขโมยใบใส่ช่วยครูในบ้านศพ อนอตุบานขมิ้นตัวแต่ซอคืออนวัตเพลเจ็ดคลุนไอเซลสมาธิปัญญาปอไอประศึกษาพระอภิธรรมฉบับเตอร์คือเคยฉบับเรื่องครับเพลวันบัตรอัตรมเตอร์ตามเพลวปุตสนาปอโดยเสพปัญเจขมายมีพอสมนาโดยการปุตสนาเทรเวทอัตกายประโทวินัยทูตามประเทระเจปราหอนทูตสังเกตเนี้ ตั้งวิปธรรมสังเกตเนี่ยโหดอชัดทะสังเกตเนี่ยโหดอสเสกปีขบวนฉบับน้องปีปตรัยบิดอกมาอย่างบอกจุ่มจอมจอมมุนกี่ปอปอให้เมียนอัตตกถาเสพสิ่งเตียนโดยเฉพาะบรอดขมายโกรบตามปตรัยบิดอกนั่งอัตตกถาได้ประหลาดบานเวียนเย ហើយជ្រើសឲ្យរាក់ឡើងដើម្បីឲ្យអ្នកសិក្សាយល់បានដល់ងាយពុទ្ធអត់មានជឿអីទៀតខើពីពុទ្ធអង្គតែសំដែងធម៌នឹងទេដែលយើងយល់ពុទ្ធមួយពុទ្ធធម៌មួយប្រសងមួយជាសារណៈទីពឹងពុទ្ធស្មារតីជីវិតពុទ្ធនឹងហើយរហូតដល់ឃើញអរិយសច្ចបួនទៅធម៌រំលត់ទុក្ខរំដោះទុក្ខពុទ្ធប្រកបអត់ទៅជឿអីប្រទេសផ្ដាស់ឲ្យថារំលត់ទុក្ខបានទេគ្មានទេពុទ្ធ ខ្មោចបិសាចមុនអាគមគេថាអត់ទៅរួចទេ
hay lớn của bông cho nó chú là bó vô môn là cũng kia tha mà ôi đầm lấy ôi lộ đa tu xung khăn rồi ôi kèn mà nó rộng mơn đấy ôi từ chấp ôi từ chưa của chấp bị bệnh lên ôi chốc lại khát là ai thơ nó mình mà chùi bột giả nà này bằng plan bột giả nà bằng plan bệnh bệnh bột đau bột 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 ไอ้เนี่ยได้ประดามประกาศต่อยชกได้ขาดอดมีสิทธิ์โทษวินัยปุตตะกอดดำไปเอามนุษย์จริงจะตกเตะเอาเชียร์โรคการเตะเชียร์โรคเป็ดกิบประกาศมาสกอลโลกิบประกาศเป็ดเป็นการผิดเศร้าตรำเตาตรำเป็นธนามเป็นการเวียกัดเป็นการฉลองจังตรำเตาตัวตัวเชียร์เป็ดตัวไอ้ข้างวิบัติเลยเจ็ดตัวอบรมเจ็ด ตามพิธีเปล่าโทสัมถะวิปัสสนาบ่บ้านออกตกบ่ถ้าบ้านมันค่อยลอยจัดคือออกรมจัดบ่ออกรมจัดสามสัมถะวิปัสสนาเจียบ่เจียไอการลอยจัดสละอัดจบเป็นไอเดจัดนั่งเจียบ่อันมันจะบัดลอยจัดเดอัดการตกเตเตเบียนแต่พิธีปุตสนาบุตรเขมรมรณะกรมเกียธานะติอ้อยมนุษย์เจียลอยจัดบ้านเด บริบัติเลยจัดเหมือนบัตรเตะตุ้มขโมยใบไซก็เหมือนเหมือนบิดเบียนแน่ประการนายการโทรเตรมเตรอปิดประกอบตัวใบไซไปคลายปุ๊บก็คลายโทรคลายปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่อนโลคลาสมัยปุตตะกาลตัวเธอโทรกรอมตามเชื้อขนมปรีปุ๊บใบไซเป็นนักตามเชื้อเวะก็ดาวก็หายไปอ่อนนักพอตัวจมอกไอ้แบบปลายโลคลาสคลาสปันแบบ ปุ๊บปุ๊บอ้อยวุ้นมุ้ยคือเมตตาโทอ้อยสายเมตตาโตคงเป็นเรื่องหลักเนี่ยเดี๋ยวผมอยู่ต่อไปสายคล้ายอะไรที่เป็นเล่นบิดเบี้ยนะผมนั่นคือขโมยจะอ่ะมนุษย์เนี่ยเจียอาบายสัตว์อาบายภูมิแล้วอาบายภูมิบุญคือในโรงตุกเวทเนี่ยแต่ปุ๊บไปสายหนึ่งคือปุ๊บไปสายหนึ่งคือรู้ไรตีช้างสุรกายในจมูกมันรู้ผม เมื่อปั้นตัวมือเมื่อเกิดเคยได้นั่งเบื่อเบียดสัตย์ตีช้างไอ้เมื่อเคยปั้นปุ๊บใบสายนุ่มเบิ่มเคยเป็นรองตัวไปตัวเดียวด้วยเนี่ยเจ้าป่าติดกะกำเนิดก็โถมไอ้อัดบัวไปตีเด้ไปไว้ตัวร้นตัวกำเถอะบาปเพราะบาปสลับตัวรู้หลังวิกฤตเถอะบาปต่อเดียวปุ๊บบาปประกำบอสันรู้บอสัตย์แปรทงนับปุ๊บไอ้เนี่ยรองตัวไปตัวเดียวได้ใบสายขโมย ตามปุตขมอยู่ประกาศจะอสูรกายที่ประกาศจะใส่มวยเหม็นขมอยทำไมยังหาไปก่อนหาท่าได้ประกาศจะอสูรกายใส่มวยเวอไอ้โลกมนุษย์ได้ไปไอ้โจรมนุษย์ได้ปั้นได้ไปไอ้โจรบ้านเสือเชื่อกรรมพอลบกลุ่นบกลุ่นเหม็นก็สอลบัดบังก็สอลลองช่วยบัดบังก็หมอยใบสายบิดบิดบ้านผมยังเหม็นบาปกรรมไม่ไป ออกกะบักออยปัวสุรกายมาเบียดเบียนเป็นเหมือนเบียดเชิดเบียดเบียนเด้เหมือนเบียดเบียนกรมมนุษย์เมียเต้แต่สารยังมันอากาศสอดละเอียดไอ้นามบุญกรรมปีนั่งเกิดออยพอลอยยื่นปุ๊บเป็นขโมยไปสายคือเรื่องตัวเวทเนียเต้ตัวกรรมพอลโดยมนุษย์ได้ปุ๊บซอยกรรมซอยพอลไอ้เต้ปนาได้ไอ้จุยมนุษย์เนาะเบียนเต้ปนาใช่มาจุยจะไอ้ยัยข้อท่า เต็มนาสามครบมนุษย์ดอกไม่กระปีนายใหญ่จังเลยอัดเมียเต็มนาแท้สารเต็มนาแท้สารโดยท่าจ้าไปดามท่าบนเนี่ยเมียนบนเนี่ยเมียนบนนั่นนะสร้างหล่อบารมีโทษเมียนบนก่อนเกิดว่าไอเมียนบนหายเมียนบนโดยอัดก่อสร้างบารมีโทษอัดก่อสร้างเมียนบารมีเต้ปุ๊บโดยก่อสร้างโดยปุตตะองก่อสร้างบารมีดอกบารมีสามสับมุ่ง ร้องก่อสร้างเทิมเปิดล้อช่วยสงกรกเกออดบิดบินเกมีนึกสิ่งเพียบบารมีบนสะเมียนเป็นเตปนาบนผมอ้อยบนอ้อยสะเตขมีเตปวอดมีเหนือนึงเตไอเกี่ยวกับมาเชื่อยังไงซอเชื่อไหนนี่เมียนบนไหนนุ่งเมียนบนนึงบนเหนือไอปวบนต่อยึงบนบอสัตสาสารนั้นบนไหนปวบทุเตียนสุสมาติปัสสานุปวบบอสัต จะทำบักปอจะทำบักเดี๋ยวนั้นเป็นทอยปออันเป็นชื่อนะเตปนา
được miễn thư ấy sao thì thư chỉ tập bỏ ấy xây thư chỉ nét tốt tia ấy chỉ tha đó của anh nâng về và bắt thô bắt mai bị đau máu phần được từ nơi mình chìm nuôi nâng phần được cả về ăn bên cà bứt để ăn bên cà bứt họ được tốt sự chết của bay cá bá lúc của về còn tôi sẽ sắp chúng năm mà chỉ cho tháng năm để cả năm được việc về ai trâu khá trâu chỉ ăn chiên khó trâu khá phần miễn vô cho cá bán thì rồi mới chết nâng phần còn tế xâm án thì bên cà bứt được một đoán luôn ta nên đi miễn tục chết rồi hết rồi bị chết muốn thứ ba cái chết được chưa anh nâng miễn hết bàn miễn bạch chay miễn phòl cả là của bàn miễn ớt hết đi cả bàn miễn hết xây mũi bộ phút lúc đằng nên đi rong tục chết đi chẳng bóng bị chết muốn bài mạch nên đi bàn sốc bẹp đi ta chết muốn bài mạch bóng lúc đằng tam cam phòl bó sát á bên miền na chui na bàn thế bên đất luôn ai có sang luôn ai bán chạy lực bột phía sật muối bột phía sật muối cho bàn là khlấy bên miền đây cục còn át tật tì bà chờ nẹ rọc nè vô khuôn chỉ tì bứng nâng tì muối tì bì thom tì bà vô bật thô chỉ tì bứng ai tì bấy bắt tật sạch mong à vậy tật tì kà bì khuôn nè cái ra bị thổ mình bên gì thì bưng rồi bỏ nẹt rồi này lại bắt sẹt rồi chưa bưng chưa mọi bị sai từ tê và đa phần một vùng đó ở sốc ở khuôn này nữa lúc bắt sẹt đó ăn bên con ông bút sa bên này dễ thở nè nó chui nó bàn chết đi tê và đa chui nó chết đi bên mình trong chuối thì tê và đa chui nó đôi thua tê tê họ một cái khóm dễ bị muốn đấy cứ mà hai chữ nỗ co sang vì địa ba là mấy và mà vô sông liềm đài phúc thì tôi chui đấu tam và sầm một bộ sầm bớ còn nốt sầm bớ với cường cường tới cường cái nào sầm một tao mới rồi bộ còn mà slap rồi ấy mà hai chữ nỗ nữa đấu tam bốn slap tao to su hài hai số một hai tức nâng nâng số một hai bốn hai lục bốn hai lục lấy khởi bật chân bình vuông lục tao ngày ngày bỏ sốt từ sờ lẽ chỉ ngày sờ lẽ lục ăn thì than cắn san sờ cũng số một nâng bỏ cắn sờ ăn thì than sờ cắn sờ cũng bay không số một nâng còn là tăng ăn thì than tăng chất phlem đại chết sờ nâng bắp sải đó tìm ra xa số một nâng ta làm ra tìm đa sơ sơ mất cái đau khai đôi việc khả mai dân bị đám thả bởi nẹ miền bốn miền tục bỏ tìm đa mà chú ý xa xe xa tìm đa các bách bà một phần phía nâng đó là nâng miền bốn đại chế bập sai thơ sai thơ thôi ơi tìm đa cái đau khai bỏ đôi khôn như bình nhạc nâng khôn ọt nâng dưỡng ấy ấy đó mấy đó sai khôn ấy chư nắng ta thơ mệnh mà dân mộ bùng hai nông tức nắng ta là sống bùm sống khuôn ai ọt bạc đạo hải nắng cái đọc sai khuôn ai thì mình chong sống đấy bởi đọc sai khuôn ai bùm tao sống hai dân mộ nắng khuôn ai bởi ọt bạc đạo hải bàn niềm nắng ta chui sống bồ ta chui sống nắng bởi đọc sai khuôn ai có mọi bởi khuôn nhạc nó còn luôn ở số đại chế sờ bỏ hai chữ nô từ nó còn su hai chữ nô ta này này chia riêng hai số một ăn miền cỏ miền tây mồm khơi bỏ ngày hai này chia riêng này ăn bây giờ sao này không sập đại lên tuần tới ăn bài khuyến bài miền tây bỏ miền tít sập sợ hai không nông số một si cũng lớn anh nó niềng nó thả ao mà chỉ lúc bên bên trong sông trong sóng và từ trong trong tầng bảy nhà rồi mà chỉ nuốt lúc xoay thả mạnh bồ thả chẳng tàu thả chỉ cá chỉ diễn bọn ấy ít bị giỏi so mà chỉ nuốt lúc xoay thả tới tập chỉ diễn hai môn đã cho sập
mình khi nhóm hai lợi ích bị giỏi thì nhóm mình bị giỏi khá lắng nè nhóm hai lợi ích bàn chụp nếu ai nhìn ai chúng xa xa không xa mất tiền ai chôn nó tới cái slap ở mình đàn đầu bố ọt phía dìm bố tôi chúng phía dìm hai lợi ích bố ọt bài slap bởi nó slap đâu bần bần đầu rốt tôi phía dìm bố thì đó tế bà ta hô nên mệt bởi nhà nè bố mà hà chỉ nốt mệt bởi nhà nè bố mệt bởi nhà có chạp sông bì xa mốt đã được khổ đó có chạp tố đó đối với tế bà ta chui một nốt đời xa đại chạc con ở thôn xài tớ thôi bà khu lại chưa chọc chạp một khu lùn bây giờ mệt một nốt tăng ơn tớ nè mệt sơ nạp bì lên tớ tế bà ta chui cục phần hệ chẳng tế dễ khó tớ tế lộ chán mình đi đang dây chẳng thầm đẹp nó sẽ làm biến tế bà đa thay xa xa rô bên bút xa ra dây chẳng thì ọt miệng đi ọt miệng tốt là xa xóm dây bộ ấy nẹ để mình ban dân bà thay bà đó chứ chưa được chưa ọt chưa khó bộ tế bà đa thay xa đòi dân miệng cun là thôi nè ấy lại chết sớm ở dân miệng tốt bập xài tớ bộ nè mình phải tiếp từ thiện tập nâng cái nào cái hai tớ ấy đam mấy tao sai rồi ai cái nào cái hai tớ tớ chui rồi nè miền bốn nó miền bốn là sao miền côn là thôi miền sơn là làm nó bộ ta mình tớ chui tới rồi ai ọt bạn ai chỉ muốn là ọt bạn đó thì chẳng đối thế thì ta tớ chui sống phải chiến nỗ đời xa tao sai bị bắt rồi ai thế miền một vô miền chất ở trong chuối thì bộ đấy chia sẻ bộ sai tức là tìm bản án đào cả hai nâng bán tới tầm mà chuối sóng bộ sóng luôn ai bắt bắt bộ bắt bắt sóng ở tầm sóng mấy đấy bộ đôi mình đuôi dưỡng đấy tìm ta là mình chất mì ta là ọt miền mì ta bộ mình tốt mà mẹ phó lực biến đấy bộ tìm ta là mình bên bàn máy sọt ta sạc tế cái mía nâng á chưa thô bộ bút sư bác nâng á miền thô con khuôn tế bà đang lo ăn miền thô con khuôn đi còn miền hề rẻ ọt tập bạc cán nó chìm nung lũng sang bờ lò xa đi miền sọt pram dạ đàm chẳng lắm miền hề rọt tập bạc cán chế tế bà đà ta bà đăng ta bà miền lơ hữu yếu mnú bà mát mnú khá miền sọt lơ tế bà đà nó có miền này thì tế bà đà là bà kênh bố bà sáng bố bà bật lọ trầm trâu bà nằm bên trong chú tôi bà bút bút lực cách bà bà bút bà rám giang về cái bẹc đà triết tế bà đà triết mà xa xô thô bình đấy bà chìm môi bà bút lắm bà nên chẳng sạp thô bà bút nên chẳng em bên chết rồi mà chụp nên đi nổi chẳng nó tế toàn miền cho khơi à mà nu khơi tì và đá lúc ta là miền chiên hay bằng ngón tới ta mới tập ở chắc hộ đang bàn mờ bộ và tôi bỏ tập nó khơi bỏ chẳng chẳng ngót khơi hay đó chân mình đi thả luôn bàn khơi tì và đá bàn chụp tì và đá bàn bật say mũi bàn mà nu ấy chẳng có họ sọt sạt phút có họ sọt sạt hay bởi thả bật luôn thả ô thạc khôi chẳng bàn này thạc luôn bàn chiên bậc luôn ăn miền chiên ăn miền áp nhẹ thế anh đang cho ô tờ đấy nó sụt thòm ta bắt thằng ấy nè bỏ ra trước bốn miền miền bốn bốn ô tờ đấy nó sụt thòm mùi à đang sầm khăn sẹp cam mà cuốn sầm nắp mà nu thì lùi trọc sầm bát bỏ cái chấp bị bà mía sạ lang tử của ta bắt bà ra chấp buồn và cháu mới chết thì cháu để bà luôn ai tha khơi bộ ảm nu khơi bộ mọi bị sai khơi tê và đa khơi ấy nghĩ ở khơi tê tê đó là miền chiên miền tập bằng ngón tay ta mới áp hình nhia vào mũi cho cả cho áp hình nhia vào mũi nó bàn khơi buồn. Chào chứ.
bậc luân đại thang luân đại bờ thì bờ ra chiếc mũi nó cứ bồ ốt ốt rồi manu sốt thòm cứ mình miền lòng luôn ốt sống mấy bờ ra hòn lòng miền trên đấy bờ lòng mình dễ thế bờ ăn dễ đăng thật luôn bán ấy ở lo ăn dễ thế đại khát thì bờ hiện tại ốt miền miền bất bạc con miền trên miền gì nhé tập bồ ốt tập bát tu cọt tập bát đấy nè phần mình nó bát bà chưa cái phần này ăn nguyên sót ăn bát bà chưa mỏng mỏng đại cha bị khổ phải vẽ mỏng đối với bà tam đây đấy tam nó không có bị không bị đấy ăn mình đi đứng đại cha bị khổ phải vẽ ăn để bắt tập bà chưa mỏng mỏng bờ thôi anh cũng ăn bán bồn đấy bờ nên nó gọi là miền phật tàng để chào để ăn miền đây làm khốn thì chót khôi đi khôi đủ không bây giờ khôi cục phun đề cho ngó khôi nó khôi say nơi dùng mũi khăm mỏi dùng mũi tê vật đai ấy bộ bốt lỗ ọt thì mình vậy mình như vậy ăn từ tịp bá vô khốn thì bấn bài mấy từ bộ bốt sơ là mà tiếp bảy nhát tới ăn bọt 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 khốn ai nhé ăn nông mùi ở cái từ chùa ọt bá này tịp bí đâm bây thời trấu tâm trấu cứ chữ từ sắp thô bộ bốt đốt bá tham mạch thọm tị pa vô thô chỉ tị bằng cứ vô thô được phật sám đại những sám mà vô mà ăn phật lao cai bị chết chết của bậc luân bậc luân những ăn đắng tại bọn văn đại mấy vô luân những tị bằng ấy vấn tế từ ăn phật bậc mấy từ vô thô tị bằng mỗi tiệt pi nắng tầm khan hay vậy từ tới anh ấy như sao nè vậy từ tới cai bị nắng mình mới chỉ tị bằng bỏ rất rõ rồi đấy đôi chấm nuôi pi bờ ran chưa animis animis chỉ một lần nhúng vào đưa ra rốt cuộc chết ở sân bên chết bên mình yên phải đầy sọt nôm phương tu tè bánh nâng thật bóng bên mình yên chưa chỉ một đá mà bỏ một tuần mình bị chết xa một tuần luôn luôn chưa chừng ai bộ anh mình đi nó ai chưa vô lê lòng kia chứ mỗi phút sáng nào vô sáng nào priêm mỗi bởi lưng thì dùng mỗi phút sáng nào. Mình biết chỉ cam phải thổ chưa đồng bài chính trả tốt tế. Rồi không ai bán bắt sát cho lại hãy sát nạ priếm cổ rốt bởi bụng bởi số bởi rừng rơi sẽ rán cho bà đại hãy bởi tập bạc dù kẹt khó bị bố tiết dù thì tì bằng mẹ mệnh chưa bởi bởi chìm chả nạ khai khổ luôn bởi ពុទ្ធអត់ទេអត់យកនៅជាវត្តពធរបស់ខ្មែរគេបាត់ចោលទៅជាវត្តពធរបស់ខ្មែរធ្លាប់ជឿសាសនាព្រាហ្មណ៍ពីដើមមកគេមិនបាត់ទេប៉ុន្តែមិនមានជឿជាទីពឹងទីឫកដោយពុទ្ធសាសនាប្រសងទេព្រោះគាត់ថាឲ្យនៅជាវត្តពធរបស់ខ្មែរចុះទៅរឿងរាមកេរ្តិ៍រាមាយណៈនៅជាវត្តពធរខ្មែរតែគេមានបាត់ទេរឿងរាមកេរ្តិ៍ ละคาวเนืองเตะตรงศาสนาเตรียมทลักก็มีในบัพโพสลปะบักให้เกอาตมาได้ละคาวคิดตกได้ไอ้เวียงพลมสังไอ้ถวายปโพธิสลายคิดตกได้ตามที่เตรียมบ่บ่รอให้สมพลมไปถวายปโพธิสลายบ่ปรมหากษัตริย์คิดตกได้ก็มีประมาทได้ไอ้นั้นจะ chỉ tình biến tổng lọc bố bánh mình mến chỉ sẵn là tìm bằng đi đâu bây giờ chạm tốt ọt đi mến tập bốt sát nà đi chẳng mà không ai vô bộ biệt biến bảo bảo nẹ trả đắng thì chỗ đáy cho mỗi sát nà khó chú bạp mình mến chỉ cả bất đi thì ọt mới chỗ nẹ bán đi bố thân nơi chỉ bạp bạp thô bán nơi chỉ sẵn là bạp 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 thô khám ai tìm riêng tụi nó bàn cái mình phải trang đấy đâu chẳng cho ấy ấy sơ lập bạ sơ la lại sơ lập bạ phải hè sơ lập bạ ấy thằng nó miền ở tu sơn bỏ riêng tê về cái này kia mở sơ la bà yon sơ la sẽ rắc bà yon sơ sơ lập bạ tư
chúng phục Phật giáo na Mahayan bên luôn giáo sa Phật giáo na Mahayan ពួកទូទៅទូទៅហ្នឹងគោប្រកែផ្សាយប្រកែថតដើម្បីប្រយោជន៍ខ្លួនផងទេហើយជាពង្រីកថែមទៀតគឺថាលោកនឹងមិនថាពង្រីកថែមទៀតលោកមានបុណ្យអីចឹងពួកប្រយ័ត្នមែនទែន
ឥឡូវឲ្យឈប់ទៅនឹងអត់ពង្រីកអត់បៃចំនួនបែបនឹងទៀតទេទៅពង្រីកពុទ្ធសាសនាថេរវាទដែលមានបត្រី3ដកជាគោលឬហ្វ្លាយសໍទៅធ្វើធម្មសកិច្ឆាទៅទេសនាបិយលពុទ្ធបរិស័ទពុទ្ធមានអង្គខ្លះគាត់បើពុទ្ធអង្គខ្លះប្រសក់ខ្លះគាត់បើពងផ្សាយពុទ្ធសាសនាធោពិតប្រកប มันมันเจนชูแต่มันเป็นเป็นกิบสายล้อปนะก็มอยริกรนโดยยืนชื่อใส่ประกับมุกไอ้แต่จีบาปคนไอ้ที่บางทีนะแต่ชื่อข้อฉบับไปก็โยงยีกาปิดอัศรับนั่งประกับมุกอ่ะนะประกับมุกทวนอ่ะบาปทวนอ่ะแล้วเป็นต้องเจ้าหมอง ទៅបណ្ដឹងចំមកទៅបណ្ដឹងចំមកថ្ងៃនេះអត់បានយាយបញ្ហាសុខទេអីទេគាត់យាហ្នឹងសោះពូទៅយាហ្នឹងបើសកម្មភាពគាត់ឡើងបច្ចុប្បន្ននេះអត់ទៅអីសូមពេលនេះចុះមិនទៀតអោយប្រជុំទូតទូតទូតដែលផ្សាយពង្រីកអបិយជំនឿកាន់ខ្លាំងឡើងដោយសារពួកបច្ចុប្បន្នហ្នឹងឯងឥឡូវថាទូតទូតហ្នឹងឯងទូតទូតអនឡាញតាមអនឡាញវីដេអូ អនឡាញហ្នឹងជាផ្សាយបន្តបានវបែកសារយីវាយមោពេញទាំងអស់ដោយសារពួកទូសារអនឡាញខាងកើខាងកើបរដ្ឋហ្នឹងផងឈប់ទៅឈប់ហើយទៅឈប់ពង្រីកអត់ពិតឈប់ពង្រីកដែលមិនមានជាសំណាំដោះទុកពិតអត់ទៅពង្រីកតទៀតទេឲ្យឈប់ទៅហ្នឹង ធម្មសូស្កលទៅមើលមិញឃើញសូនារាដាក់ថាដាក់សំឡេងទូថាទេញុបារមីបែបហ្នឹងគឺដោយសារលោកហ៊ុនជាបើហ៊ុនជាឯងវងកញ្ចក់ដាក់ថាឯងពន្លោឯងមិនដឹងតែតាមដែលស្កលទេបើថាតាមដែរសូនារានេះតែអញ្ចឹងថាអ្នកសំឡេងទូខ្លាំងគឺ លោកហ៊ុនជានិយាយចឹងបើតាមិនដឹងដែរគាត់ថាតាមគេសិនទៅថានាប្រកាសរឿងនឹងក៏ដោយស្មន់ដោយឈប់ពេលចាប់ពេលទៅឈប់ដាច់ខាតមិនទៅផ្សាយអបិយជំនឿបែបហ្នឹងឲ្យខូចតម្លៃពុទ្ធសាសនាដែលមានបត្រីវិដកជាគោលទេបងឲ្យឈប់ទៅហ្នឹងដាច់ខាតទៅឈប់បងនេះមិនមែនជួយសាសនាទេ ដែលបង្អប់បន្តពុទ្ធសាសនាថែមទៀតទៅយកអបិយជំនឿថាដូចជាអ្នកត្រាស់ដឹងលើសពុទ្ធទៅទៀតអត់ត្រូវទេទៅឈប់ដាច់ខាតហើយពុទ្ធបរិស័ទខ្មែរទៅឈប់ជឿអបិយជំនឿបែបហ្នឹងឈប់ឈូឆចង់ជារោគទៅពេទ្យហើយខូចផ្លូវចិត្តបិសាចមានវិន័យត្រូវអប់រំពុទ្ធសាសនាបានដែរជាបាច់យកអីមកជាគោលទេពុទ្ធសាសនាមានវិធីមានវិធីអប់រំផ្លូវចិត្ត ជឿណាខូចចិត្តខ្លួនឯងខូចចិត្តពូគាត់ប្រាប់ផ្លូវចិត្តឲ្យត្រូវទៅជាបាត់ពូជាគឺមានរឿងខ្លួនខ្មោចណាធ្វើទេបើខ្លួនឯងវាភ័យទៅភ័យទៅតើដល់ខ្មោចចូលគាត់ក៏ធ្វើអញ្ចឹងទៅតាំងស្វាដីរឹងរោគអាចជាពូហាត់ផ្លូវចិត្តកុំឲ្យកើតទុកតារបស់អីបន្តែងទៅប្រែប្រួលវិញនេះពូឯកាលណាមានគុណធម៌ខ្ពស់ទៅបីសាយអត់ហ៊ានចូលបៀតបៀននេះពូបីសាយគ្នារងទុកដែរតាវាទេណីគ្នា មកយកខ្សោយដល់ខ្សោយវាចូលបានយើជឿវាបើជឿវាពូនឹងពូអន់ជាមនុស្សផងពូតែជឿមកយកទីពឹងម៉េចម៉េចទៅតាំងចិត្តឲ្យស្មោះទៅបើយើងគ្មានកម្មអាក្រក់មកបៀតបៀនទេបើអត់បើពូបិសាយនឹងបៀតបៀនអត់បានទេពូអត់បានទេកុំទៅជឿអញ្ចឹងមុនតែកុំគេថានោះមុនកុំគេថាពុទ្ធ ធម៌វិន័យបព្វពុទ្ធមានតើសាមកំចាត់បិសាចកំចាត់ការខូចលុយចិត្តទៅធ្វើមិនខ្លះតែមកទេទីហោះដូចនឹងបដាចាកើតទុកកើតទុកខ្លាំងណាបើស្លាប់អស់កូនក៏ស្លាប់ប្តីក៏ស្លាប់ពុកម្តាយក៏ស្លាប់តែតតម្នាក់ឯងស្គួតដែរបើប្រតាំងនិយាយសំហីកាស្គួតស្គួតចិត្តហើយបព្វពុទ្ធដោះស្រាយឲ្យស្គួតនឹងទៅដោះស្រាយបានតើបង
ຢູ່ສະໜາມຫຼືຊື່ເມືອງຊື່ຢູ່ສະໜາມຄາໃບກົດລົກອາຈານດີຈັ່ງຢູ່ຕະພັກອະຍັດກໍຖານະອາຖາມອັດແມ່ນອະນາໄມຕໍາໄຕຈະຕະພັກບັກຕຕួលຕຽນຕຕួលຕຽນຄ້ອຍໃຫ້ຊື່ຈັ່ງຊື່ຊື່ຄໍບັກຊື່ຄໍໄດ້ຊອບໂຕ tôi chưa tôi phá bà nhà xây cái phá bà nhà đây mình chưa từ chưa đấy tôi phá bà tôi phá bà nhà luôn anh tôi cái phá bà nhà tôi ở bà nhà là người ta người ta giờ tới ở giờ tới đã phải khó tới phải khó miệt tục à tôi put bật bằng hai chứ bảo xuống với bọn xong này thốn tôi bắt bọn này tôi bắt bọn nhà của này sân bọn bọn cốp chứ thật có mỗi chưa ta có liền lúc chẳng ở chưa luôn ấy nhé bọn bọn đá bọn không lúc ở chưa đó khoảng bọn bà nhà bọn chà nà đấy bọn này dù à khá ta rõ ta tha cả tàu ta tha cốt con nó bạp đi bọn này muốn chưa tha con này bọn chà nà sân hay bọn sọt luôn ấy sân bởi khối ai dồn thật chỉ cả bất hạch chẳng này chưa nhưng xuống bây giờ bốt hóa lúc bà bà nhá lúc mình bà khó mà chưa lúc tế ôi bà bà nhá bạn chưa cả bất bị sáu của ai chứ bà bộ chẳng bà xung khán ôi bà nhá riêng thô à xua nó chết đằng bà mình dồn xua kênh nó dồn bà mình đăng xua kênh nó đằng bom chết số quyền đã chết anh đang sầm khăn mối tiền bây giờ chết thì chưa sman sman chết cột nạc luôn này nhé cột nạc con trai bọc luôn tàu là một tiếng này ai dụ bị trốn chưa mấy bà chưa bị sai chẳng dụ xuống sang ấy cái gì bà chia xa cho nó là cái môn chưa ấy cái bị trả nạn sân này bà chết lục lực tôi khá chết thì chưa chưa được từ cái tha to to cái nến tôi chụp lại hạt cứ ôi nè để bậc ôi bậc cả đường nâng ấy từ chốc ấy ôi nè để muốn lộ nâng từ từ tây xa mà tây xa ấy thế tây xa xa mai tây xa nó bên bên gì tây thổ ấy thế còn gì đi lúc nô từ xong xong bên miền lơ kỳ mà lúc sầm anh thầm đà thì to từ từ chốc bởi cụ đăng ai nạ xong cái xuống thông mà cá của tớ đăng bên tục bật hỏi ở nơi chân tí ở nơi thư vì thương bác khai ẩm nái nè bác cá đường nâng bởi trên bị rốt nó bởi mình những gì thà hôn chía nó bởi thà ở xóa lấy bởi từ xôn ở rã đăng hôn chía nó bởi cá bà mây chữ bà mây ấy nâng hôn chía hào ên bồn lộ mà khơi những vòng cái chọ bởi Facebook mấy nhắn khơi chứ bởi là mình đăng dự cá bình bật đấy thì thế nẹp bà cao đứa nó cứ miên nó bị còi bầm chân mình luôn họ mơ nẹp mình tới toàn miên nẹp kèn bị còi bầm nó họ mơ nẹp tư bầm chân thì họ mơ nẹp nó họ trái chân bầm mốc rót chân ấy tiết lại còn họ đến đo nắng đi bầm kèn đo nắng nắng đó chưa ở bay chìm nữa nó ấy bầm tham miên bầm chơi đo chết mấy thế bầm khinh bầm chơi đo chết sọ đo lục bút sa na sọ nắng miên thì anh nẹp tôi còn tới cần nã song kiếp xe không xâm nạ xâm lại xong cái gì xong thì dội đó tôi bị cha na ở ba tôi chặt cá bẹ mày kiếp xe cái xuống thòng cá tầm nang rồi cho thay bá cái xuống thòng cá nó mình thử nước nghiêm thế từ thử mấy từ mấy bấm ạ ở nương bấm ạ tầm nào đường thừa khổ khôi bây giờ chết chứ miền để anh nhà thô không ai kiếp xe xuống sọc cá bị bá là tôi không ai tập thật tật ấy ọt lõ tạm sưng tầng tại là sưng xạ sức đi nà lộn dễ tới với tập thật ấy rừng chơi mùi chơi để ọt xòm rốm các lạc bốn á chơi các lạc bốn lại ở tù tiền nâng ấy tớ ai
xuống sọc hỏi bà từ bà cáp vô lên nơi bà ở khmai vô là mọi khối sọc của phía là cổ bông chư tôn đạp của bà nế từ phật tức im số lại tiết từ chưa nè thà nè nè miền bốn ở giờ chưa tới slap á ai slap á chưa khó rồi miền tây cả nã sóng xuống thò mặt cá từ chất cá bảy mấy chục mươi lỗ nằng anh nè bậc cao hàng khói từ phá bảy mấy thơ và khói bị gió sạt ra bị gió chiết giang buồn mà từ xa đấy là lần sắm lại đó là để còn bình xám còn ba tụ miền bột cá cứ lụm miền thê cá cứ phải từ lụm thái bị đỏ còn miền trên là miền bột cá thì lụm miền hạt phật và lụm đó còn san thì chia nó còn ba nơi nơi ta còn ba chẳng sao chia bột thái bị đỏ khắng à miền trên là san vậy thì bên đó là chế có khắng tại chế bệnh biến biến khắng đó là hà sâm nái chứ mấy bên sai mà phải anh nói đây đập bên sai mấy cái kê chê lục ai với nó có kê bàn chê và hay san chia có kê chê đấy là anh nâng bài sa căn trường nó sụp nó tới được ba nó cái chê ấy bên gì cả bật bên không đăng cả bật để mình vui đăng cả bật làm mình bộ mình vui bên nơi dây tôi bị luôn sụp á, sụp thật thể sụp tới rồi cái thao bà tới bên chất chẳng kì bên nó ăn cái dây gà bên nó chết đang cái miền chân dây tế cái chui xong cổ mà nó miền chân thả đi miền rừng chân này nó không miền rừng chân này đi chân này nó mới tí bí bà ớt gà bên cái ăn dây đi nó chết đang bất bộ con cái miền chân thả đi cái tham miền phật miền tàng phật tàng cho hà lo bộ từ ở bờ rốt hôm nay những bị cha na làm bệnh hướng ở nưng chưa nè chấm đề ca khang Phật sa na chấm đề ca khang robot chia tập tài khang phật na cha nưng từ đàn tâm khnề Phật cha na cha bộ vì đàn tâm khnề bộ vẫn chưa nè chết đằng ấy cả bị cha na khốn ai phong bị chết chưa đấy tôi bị cha nó luôn ai muốn được chưa, bộ chẳng chẳng xong chọc bên này xong xong ở quần sang chiều